السلام عليكم، معكم محمد كامل بوزكريا وراكم تشوفوا في The New Algiers. نكملوا في لاسيري تاعنا سي شارب اسينشال تريننغ. لا فيديو تاع اليوم تشوفوا فيها لي تيب اون سي شارب. بون نبداو نشوفوا وشنو هما لي تيب واش نديروا بهم، نشوفوا سي كال سون لي تيب لي بلوز اوتيل، نشوفوا العلاقه بين لي تيب لي فاريابل فاليوز و اكسبريشنز. بون كالعاده راح نمد لكم اون سامبل ديفينيسيون تاع لي تيب باسكو اون ديفينيسيون كومبليت تسحق ان باك جراوند مليح بزاف en انفورماتيك، مي هذه راح تكون suffisante pour nos besoins actuels. Donc un type est un ensemble de valeurs اللي عندهم une ou plusieurs caractéristiques en commun. Genre les entiers عندهم كامل représente un seul type اللي هو integer. Aussi عندنا strings راهم aussi un type qui représente les chaînes de caractères. Bon, les règles تاع كيفاش les différents types يكومونيكيو بيناتهم في langage de programmation يقولوا لهم the type system. Et كي يكون هاد le type the type system تاع langage de programmation عنده des règles strictes نقولوا عليه بلي il est type safe. بون واحد من لي بوت تاع لي تيب انه يخلوك تفهم لو بروغرام ديالك، يخلوك تلقى لي بوغ اوتوماتيكمون بريفويون دي زيرور qui pourraient violer les règles de type safety. Chaque valeur في le langage C# عندها un type هذه لازم تعرفوها. Et كاين différentes règles في différents langages pour les systèmes de type qui ont un impact على l'agressivité تاع هادو type systems. تسمى من جهة عندنا دي لونغاج كيما C# اللي جايين اغريسيف، يقول لك باللي كاينه ايرور في الكود في لي تيب ديالك. اي كاين دوطخ لونغاج كي سون بلوز اغريسيف كيما هاسكال. اي كاين دوطخ اللي عندهم ان تايب سيستم بلو فليكسيبل كيما مثلا فيجوال بازيك ولا جافا سكريبت. كاين اللي يقسموا لي لونغاج strongly typed et weakly typed languages. انا personnellement j'évite هاد لا classification parce que لو كان تروحوا par exemple الويكيبيديا تشوفوا لا باج تاع type systems تلقى vers 11 définitions différentes qui se contradictent بيناتهم. تما بالك مثلا زعما تكون تهدر مع واحد يقول لك انا جو بريفير strongly typed languages، تما انت فور بوسيبل واش راح يكون في راسك واش راح تكون تخمم فيه ماشي واش هو راه قاصد. تما ما تكونوش sur la même longueur d'onde. Donc C# est un langage statically typed et non pas dynamically typed language. Oui, les types sont connus en runtime, lors de l'exécution du programme. Les définit les types les dynamically typed languages. خلينا نروحوا الفيجوال ستوديو نشوفوا quelques exemples d'erreurs في les types. كما كنت تشوفوا انا فيجوال ستوديو عيطت لا ميثود console.writeLine. اي هنايا قلت لها هذه لاشين دو كاركتير ا بي سي ديفيزيها لي ب 1 2 3. اي هنايا راه يقول لي بلي كاينه اون ايرور كي نجي لا ليست ديرور هنايا قالك operator هذا slash cannot be applied to operands of type string and ent. حب يقول بلي ما نقدرش نوتيليزيوها في هاد لو كونتكست. بار كونطر لو كنديرو هنايا le plus راح يكسبتيها باسكو pour lui le plus هذا c'est une concaténation تاع la chaîne de caractères ABC et هذا 123 qui يقلبون chaîne de caractères. Aussi par exemple إلا زعما درت une variable نسميها name محمد كمال ونديرو une variable اللي نسميوها number ونعطيو لها la valeur 2.
لو كان نجي par exemple ندير name reçoit la valeur number كيف واش راح يقول لي هنايا قال لك cannot implicitly convert type ent to string حاب يقول بلي ما يقدرش يحكم لا فالور هذه تاع number اللي هي c'est un ent ويحطو داخل une variable اللي هي une chaîne de caractères اللي هي string هذه هي string name. Donc string هو le type تاع les chaînes de caractères في C# et int هو le type تاع les entiers ولا كما نسموهم بالعربية الأعداد الطبيعية. Let's go back to the code. Bon هذه نكومونتيها puisque ما نسحقوهاش. Et كي تجيو تشوفوا عندنا d'autres types de variables de type de variables. عندنا int شفناه اللي هو les entiers. Par exemple number of bananas نعطيو لها la valeur 2. عندنا double pour mass of banana اللي هي 65,3. On suppose que راهي en grammes. D'abord c'est pour les nombres réels ولا نسميهم بالعربية الأعداد الحقيقية. عندنا decimal pour price of banana زعما عطيت لها هنايا 40,25 m. Pourquoi le m هذا؟ الام هذا stands for money. حاب يقول بلي هذه c'est une money. Bon vous vous demandez علاش كاين ان تيب اللي اسمه double. Bon هذا c'est un truc جاي في التاريخ. Non je rigole. Bon هذا parce que كاين un type اسمه float float qui est utilisé في plusieurs processeurs où il existe تانيك في C#. Et donc هذا double يدي deux fois la taille mémoire تاع un float. Et يدي exactement deux fois la taille تاع un float. Et هذا ما كان. عندنا aussi m في الديسيمال حاب يقول بلي هذه c'est une monnaie. عندنا aussi string شفناها c'est une chaîne de caractères. Et عندنا char هذه c'est pour caractère. Donc c'est pas une bonne pratique تسمي تعطي حاجة par exemple char تسمي un caractère bchar. Mais ça a été fait comme ça في le langage C#. عندنا char b هذه يدي comme paramètre un seul caractère اللي هو la lettre B. Et عندنا bool qui fait référence à boolean. C'est hungry عطينا la valeur false تدي deux types de valeurs soit true soit false. Et تفيدنا في les opérations booléennes. كاين aussi d'autres types اللي ما راهمش enfin اللي ما راحش نهضروا عليهم في هذا لو كور اللي هما byte as byte short u short u int long u long float et object يعتبر le type root تسمى la racine اللي كامل يديو منه كاع لي تيب يديو منه. هذا c'est un concept في la programmation orientée objet اللي راح نشوفوه بالك في le prochain cours ان شاء الله. Donc pour résumer شفنا بلي un type هو un ensemble de valeurs. Bon هذه la définition اللي قلنا راح تفيدنا في le cours تاعنا. كاين une définition plus complexe قلنا ماش نهضروا عليها. شفنا تاني بلي type system تاع C# garantit une certaine type safety lors de l'évaluation arithmétique ou là lorsqu'on assigne des variables etc. شفنا تاني plusieurs types.
شفنا int pour integer. شفنا double اللي هو الدوبل يدي en mémoire la taille mémoire تاعو تدي le double تاع le type float. شفنا decimal qui اللي نوتيليزيوه pour les pour money. شفنا char pour les caractères et bool pour les opérations arithmétiques. Et هادو كامل عندهم literal expressions. Pour terminer كالعادة, j'espère que la vidéo هادي فادتكم. إلا vous avez des questions, n'hésitez pas à me les mettre en commentaire. Abonnez-vous اللي مازال ما abonnaش. إلا عجبتكم la vidéo, partagez-وها ولا ريكومونديوها لصحابكم et votre connaissance. تبقاو على خير ونشوفكم إن شاء الله في la prochaine vidéo.